Prirodno ulje za sunčanje od 2 biljke. Ako volite svoju kožu, onda je počastite 100% prirodnim sastojcima i napravite ulje za sunčanje sami. Potrebna su vam samo 3 sastojka i malo vremena. Treba nam hajdučka trava, ivanjsko cveće i maslinovo ulje. Hajdučku travu i ivanjsko cveće možete naći na livadama, s tim što ivanjsko cveće možete brati u periodu od polovine juna pa do otprilike polovine jula, jer cveta u tom periodu i ne traje dugo. Ova kombinacija je savršena za svaki tip kože. Korišćenjem ovog ulja vrlo brzo i ujednačeno se dobije lepa bakarna boja, nema opekotina niti ružnog perutanja kože, čak i kod osoba svetlije puti. Priprema se vrlo jednostavno. U teglu složite cvetove hajdučke trave, ivanjskog cveća, otprilike pola-pola. Cvetove ne sabijati puno. Naliti do vrha maslinovim uljem i zatvoriti teglu. Teglu ostaviti 10 dana u hladu, a nakon toga 30 dana teglu držati na suncu. Ulje precediti i koristiti kao zaštitu od sunca, a ujedno i za dobijanje savršene preplanule boje kože. Lekovita svojstva biljaka i maslinovog ulja su dobitna kombinacija za izlaganje suncu i bezbedno uživanje na njemu.